Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит! Ийэ күнүн, кырдьаҕастар күннэрин чэрчитинэн истиҥ кэпсэтии рубрикаҕа нэһилиэкпит сэдэх дьарыктаах кэрэ аҥардарын тустарынан кэпсэтиигэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Любовь Яковлевна Степанова. Үтүө күнүнэн. Кини түөрт оҕо амарах ийэтэ, элбэх сиэн эбээтэ, нэһилиэкпит сис ыалларыттан биирдэстэрэ буолар. Любовь Яковлевна оҕуруот аһын үүннэриитинэн дьарыктанар. Дьэ бу дьарыгыҥ хаһааҥҥыттан, туохтан саҕаламмытын сиһилии кэпсиэҥ дуо? Мин тыа дьахтара буоларым быһыытынан оттон айылҕабын кытта ыкса сибээстээхпин диэхпин сөп. Ол курдук кыһын буоллун, сайын буоллун, саас даҕаны барытыгар айылҕаҕа постоянно сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна дьиэм таһыгар тэлгэһэбэр теплииссэм буорун, хара буорун буккуйбатахпынан отой астыммаппын. Теплииссэбэр сылдьарбын, дьиэбэр сылдьарбынааҕар ордорор курдукпун. Аанньараны этиэхтэрэ да дьоннорум биһигиннээҕэр теплииссэҕин ордороҕун быһыылаах диэн өһүргэниэх да курдук гынар түгэннэрэ баар курдук. Вот. Ол курдук уонна теплица хаһан үүннэрбиккэ хаҕалаабыккыный диир буоллаххытына, мин ыал буолуохпуттан уже иккис сылыттан теплица үүннэрэн киирэн барбытым. Бастаан биллэрин курдук ото оҕурсуттан хаҕалаабытым. Ол хахха миэхэ элбэхтик сүбэ-ама буолбуттарынан кин Татьяна Степановнаны ааттыахпын баҕарабын. Кини постоянно миэхэ сүбэлиир этэ. Маннык оҕурсууну үүннэр сиэмэҕин манныгы тал диэн чэ барытын буоругар тиийэ барытын сүбэлиир буолар этэ. Уонна манна мин өйдүүрбүнэн уруу оскуолаҕа сылдьар эрдэхпинэн даже буолуо. Аан бастакы оҕуруотчуттарынан Клара Федотовнаны ааттыахпын сөп, Римма Дмитриевнаны уонна ити Татьяна Степановнаны ордук өйдүүбүн. Так оҕус сууну үксүн мин ча баҕар сүрэҕэ суохпуттан эбитэ дуу, туох эбитэ дуу ордук аһыйбат суортары талан үүннэрэбин. Зозуляны урут үүннэрэр эрдэхпинэн оҕурсуу маҥаара мэлдьи аһыйан киһи сиэбэт курдук буолар этэ. Ол иһин кэлин олоҕу кытта тэҥҥэ сиэмэлэрбит эмиэ хайдан иһэр курдук ити аһыйбат сиэмэлэри айталаабыттара суортары ол курдук үксүн Стелланы уонна Рафаэлланы табан үүннэрэбин диэххэ сөп. Уонна оҕурсуу туһунан эттэххэ итинник дьоҕурсуу кэнниттэн оттон помидор үүннэрэр буолбутум. Помидору таһырдьа бастаан үүннэрэр этим уонна парникка онно олус табыллан үүнэн эрэ үүнэр этэ. Ол курдук таһырдьа үүнэр суортары анаан үүн анаан талан үүннэрэҕин. Холобура кинилэр кылгас уктаах, бааллыбаат эҥин буолаллар. Онтон тоҕо эрэ кэлин быһааһырдаҕа маайы теплицаҕа үүнэллэри ордорор буоллум. Кинилэр хайдах эрэ амтаннар ордук минньигэс буолар уонна айылҕа дьайыытыгар били теплицанан бүрүөһүннээх турар буолан хайаабаттар, эчэйбэттэр диэххэ сөп. Таһырдьа сытааччыҥ буоллаҕына буорга сыстан хааллаҕына, хайаатаҕына һытыйара гынара түргэн буолар уонна тоҥорууга ылларара дөбөҥ буолар буо. Ону анаан сабыаххын наада, хайыаххын үлэтэ элбиир. Так уонна буоллаҕына ити помидор кэнниттэн өссө өйдөтөн эппэтэхпин аан бастаан отой теплица үүннэриэхпит иннинэ оскуола аһахха биһиги эриэппэ уонна турнепс эрэ диэни үүннэрэр этибит хортуосканы кытта. Итини өссө сорох оҕолор даже билбэттэрэ да буолуо. Оннук даже хопхуоска кытта буол бүтүн бааһыналары эҥин үүннэрэр этилэр. Онтон ити үбүөкүлэ моркуоп эмиэ кэлин үүннэрэр буолбуппут. Билигин үбүөкүлэ моркуоп обязательнай, ону сэргэ буолаҕа өссө кабачок уонна лууктарбыт эҥин эбилиннилэр, тыквалары эҥин үүннэрэбит. Уонна олохпут хайдан теплицаҕа үүнэр үүнээйилэри барытын туох да баһылаан диэххэ дуу, билигин аны туох клубника, дьэдьэн үүннэрэр буоллулар аныгы ыаллар. Мин эмиэ итини үүннэрэ сылдьыбытым, элбэхтииги инньэ сүүс укка кытта тириэрдэ сылдьыбытым. Өлгөм үүнүүнү ылар этибит син. Онон баран дьэдьэни клубникатааҕар наһаа хайаабатаҕым, кини хайдах эрэ барыанньалаатахха эрэ сиэмэтин амтана аһара барар. Ол иһин хайдах эрэ туспа атын амтаннаах буолар. Клубниканы да киһи барыта сөбүлүүр буолуохтаах, ынырык минньигэс, бин сиэннэрин эбэһээт үүннэр диэн ыххайаллар. Итиннэ эмиэ суордун табан үүннэриэххэ наада. Уонна ол Клубника эмиэ суордардаах. Элбэх суорданырга элбэх. Отой элбэх баай астаахтар бааллар. Онтон табан үүннэрбэтэххинэн аҥардас бүтүннүү бытык буола-буола аһарбат суортарга түбэстэххинэн там хайын үүннэрбитиҥ насымаарка барар диэххэ сөп. Дьэ онтон билигин аҕыйахыы буолла аны отонноох кустаанньыктары үүннэрэр буоллулар. Ол курдук мин дьиэм таһыгар дьэ үтүктээйи кэриэтэ моонньоҕон, хаптаҕас, ханнык этэй моонньоҕоҥҥо майгынный кружовник, кружовник уонна малина үүннэрэр буоллум. Так онтукабын даҕаны билигин дьон бары ити былыр быһайын телевизорга көрдөрбүттэрин кэннэ сетка диэххэ дуу, дьэ ватсабынан иҥим киһи бары суордун ыйытаһатыыр. Ол суордун бу отой билбэтэҕим дьэ мин оҕолорго анаан диэммин малина да малина диэн маҕаһыынтан ыллым да олордооччу буолбутум икки араас суорду үүннэрбитим аны санаатахха эбэһээт билиэххэ наада эбит онтум суордун отой билбэппин билигин онтум дьоннор наһаа өҕөллөр бу ханнык суордуй тоҕо маннык элбэх бөдөҥ астааҕый диэн аһары өҕөллөр онтон мантан бары кэлэ сырыттылар көрө Уонна моонньоҕону буоллаҕынан Татьяна Степановна тылбытым хара кыталык, ону иһэргэ маҕаһыынтан ылан эмиэ олордубутум. Маҕаһыынтан ылбыт моонньоҕонум соҕуруу гиэнэ буллаҕа дии, онтум амтана аһыыр. Онтон хара кыталык бэйэбит киэммит отой отой аччыҥхаатын эбит минньиэс баай амтаннаах уонна аһа элбэх, эрээри кыра оһоҕос буолар эбит аһа. Онтон ол соҕуруу дойдуҥ моонньоҕоно бөп-бөдөҥ улахан баҕайы буолар эбиттэр. Онон бэйэм моонньоҕоммун иһин ордордум, аны элбэтиэм дии саныыбын. Так оттон малинам буоллаҕынан биир сиргэ быйыл төрдүс сылын үүннэ. Киһи өҕүйэ бөҕөтүн өхтөрдө, ааһа баран бэйэм кытта өһөхтүм диэххэ хатаан хомуйбат малината үүнэр эбит. Көрбүт дьоннор бэйэлэр да өһөхпүттэрэ буолуо. Хатаан хомуйбаккабын дьоннору бэйэҕит кэлэн хомуйуҥ диэн оннук көҥүл биэрэммин сарсыарда өттүгэр, киэһэ өттүгэр кэлэн хомуйаллар. Ол ыккардыгар буһа уже. Буһан үстүү киилэни кэлбит киһи бары хомуйан бара турар. Ким сүрэҕирбит биэс киилэҕэ тиийэ хомуйааччы. Так ол курдук бөдөҥ уонна дөбөҥнүк үүнэр наһаа үчүгэй отонноох кустааннык эбит диэн бэйэм сөбүлээтим. Итикиттик уонна Холобур ити малина эҥин моонньоҕон иин ойуурга үүнэр дии. Ол ойуурга үүнэрэ арай маны түөрэн аҕаламмын дьиэм таһа олордо үүнэр да онно. Дьиэҥ таһыгар түөрэн аҕалаҕын, миэхэ дьиикэй да малина баар, дьиикэй моонньоҕон да баар. Ону олоттум эргиэн хайаан көрбөппүн. Икки-үс сылынан таа отой биэдэрэн хомуйабын. Оннук буолар да. Дьиикэй малинаҥ эмиэ мин дьиэм таһыгар оннук айлаах аһарбат, аһарар аһарбат сыллаах тугун эр таппаппын быһыылаах эмиэ. Эмиэ быһыаххын иҥин наада. Моонньоҕон үһүс сылыттан отой өлгөмнүк үүнэр эбит, буонай аһырар, ону эргэтин быһан көҕүрэтэн бүтүн иһигири курдук үүннэрэн эстэххинэн эмиэ үүнүүнү ылбаккын. Малина эмиэ Хантан билэбин бу оттун быһабын бас быһан эһиндэр. Оо, дьонтуҥ эргэрбитэ уже уга хараҥа, иҥин туоһа, иҥин маннык хаҕа арыллыбыт иҥин буолар, хараҥа өҥнөөх буолар. Буолар. Дьиикэй малинаны буллаҕына оруобуна эмиэ үөрэнэммин садовой малина курдук харайар буолбутум. Барытын эргэтин быһаттааммын, билигин отой аҕыйахтыы уктаххан турар эмиэ Ити НВК кэлэн үстууп малината бирээмэ киһи киһини ааһар үрдүктээх этэ дии. Аһаа. Боруос тохту тортурааппат маннык саат курдук икки өттүнэн турар этэ дии. Иччи үрдүк буолар да. Өссө уһаан үүнэн отой бара турар эбит, ону инник киһи кыайан харайбат, хомуйаргар да удобный аһо. Ол иһин бэйэҥ хаас уже туруор кыһын ытыараҕын хааранныгар хааллараҕын үлүйбэтин диэн оҕуруу дойду үүнээйитэ бу. Ытыарабын диэн укпуһутарабын. Уккун ытыаран кэбиһэҕин баттаталаан кэбиһэн хааранныгар хааларын курдук. Онтон туруоран аны уйуммат аһын уйуммат курдук аһарырда. Ол иһин эбэһээт маннык тирээбил оҥортуугун. Ол иһин бile биирдиилээн үүннэрбэккэбин ол иһин мин хоруу хаһан баран олустун үүннэрбитим. Ол хорууга малинаны өйдүүбүт да үксэ хылбахха эбин үүнэрбат да хылбах барыта эмэх мастан иҥин турарбат да маһы бүттэрин оҥоһуллубуппа. Ол иһин эмэх маһы хысса ынырыктык үүнэр. Ол иһин хоруу хаһан бараҥҥын түгэҕэр эмэх маһы бытарыта уктаххына өссө өлгөмнүк бэйэтэ удобрение курдук буолар. Оннук ылан үүннэриэххэ сөп эбит. Оннук кутабын мин эбэһээт хаҥа олордорбор постоянно. Уонна эмиэ сыл аайы эргэтин барытын быһа тураҕын. хаҥа уктар эрэ хааллараҕын. Уонна ол этэрин курдук бэйэҥ төһө илииҥ тиийэринэн харбыйан биэрэ тураҕын. Ойоҕос лабаата таххан иһин аһырар эбит. Мин буоллаҕына өйдөөбөккөбүн наһаа уһатан ээспитим бахы маннык бүк түһэн баллара үүнээччилэргин барытын бүөлээн кэбиспитэ. Инньэ гынан киһи постоянно үйэтин тухары үөрэнэр эбит дьон. Былырыын маннык этэ быйыл. Маннык кыныыһыппын диэн хаҥа туох бөҕөтө үөскүүр чөүүннэрдээх аайы. От ити үүнээлэргэр удобрение диэн туттаҕын дуу? Отой туттубаккын дуу? Били аныгы үйэ анык үйэҕэ курдук ээ үйэник олохпут барыта хайдан иһэр ити хаҥа теплицэбит да барыта бэлэм буолла ити водопроводпут киирдэ үлэбитчэпчээн оҕуруокка туттуллар араас оборудование бөҕөтө маҕаһыыҥҥа туох хуоҕуй диэххэ сөп былырыынньык буолбатах биллэн турар аха удобрение чааһын эттэххэ желательно удобрение наһаа туттубаппын мин Тэлгэһэҕэр удобрение бэйэтэ үүнэр, һылгыҥ һааҕа отой оһуобай малинаҕа күһүн аайы бэһээт һылгы һааҕын үрдүөр кутан кэбиһэбин. Киниэхэ онтон ордук улахан наадата суох диэбит курдук. Кыстатарбар. Аһаа, Ыһытыаран баран. Ыһытыар эҥиннинэ бастаан иһилиин үрдүнэн кутан баран эмиэ ыһытыар тыыгын. Ону тоҕус суугар эҥиҥҥэр буоллаҕына ити күөх оккун иҥин араас от эмтээх от бары үүнэр бу тэлгэһэбитигэр ону үргээн ыламмыт халаппааҥҥа хара халаппааҥҥа һуулаан ытытан бараммыт дьэ онтон ыламмыт өһөбүн көрөн ууга һуурайан кутарыҥ отойун ыргычүгэй эмиэ билигин ынах ааҕын били ытытан кутар этибит ууга туруора туруора эмиэ хайаан билигин оннуга соччо туттубат буоллулар үүнээйи ыалдьарыҥын диэннэр Ити оҕус суу диэбит кэлэ били былыр биһи оҕордохпутун эмиэ оҕус суу үүннэрэрбитигэр биир оҕус сууну бирээмэ хаалларар этибитти. Онтуката хиэмэлэнэр били. Ол хиэмэтин хомуйаҕын уонна хатары били кумааҕыга туоххуну һуулаан баран холодильник уган баран эһи хаас таһаарабыт. Билигин оннук гынаҕын дуу или бэлэм туохтара атыылаһаҕын? Урут оннук гынан боруобалыы сылдьыбытым. Оһуоба ити помидорга хара бассар. Үчүгүйүүн эрэбит. Уонна буоллаҕынан маҕаһыыҥҥа атыыланар ити сладкай перстэри сиэмэтин ылан олордор этим. Перстэри ынырык бөдөҥөөн ынырык үчүгэйдик үүнэллэр. Огурсууну кытта үүннэрэбин переһи биир теплицаҕа. Онтукам ынырык табыллан үүнэр. Дьэ араас өҥнөөҕүн үүннэрэбин, оҕолор ынырык астыналлар. Салаакка наһаа бассар, биһиги дьиэ кэргэн ынырык киһибит. Переһи этэллэринэн помидордааҕар ыс витамина перец, сладкий перец диэн элбэх диэн ааттыыллар дьэ. Аһаа дьэ биһиги паапабытын олус сөбүлээн диир Уонна сиэмэтэ уонан эттиҥ дии. Оннук ылбаппын дьэ билигин маҕаһыыҥҥа ханнык сиэмэ һуоҕай диэхтин курдук дьон өһүрэҕирэн барытын ырытан көрөн бэйэҕэ сөптөөҕүн талан ылыаххын наада. Олор ити моркуоп тарыын арааһатта сорох моркуоп отой тахсааччыта суох дии. Билиниэн точнай диэбит биир сыл боруобалаһыдьыбытым мин бэйэм. Отой тахсыбатаҕа дии били оскуолаҕа да теплица үүннэрэрбитигэр оннук этэ. Дьон араас сиэмэни уу туох-хуоҕа ити ким элбэҕи баҕар улаханы баҕарар улахан да сиэмэ баар оҕолорго ньачаас үүннүн диэн диетическайдаар детскайдаар иҥин эмиэ баардылар олору ордук суоктаах үчүгэй баай буолаллар оранжевый баай өҥнөөх оҕолор тутан кэбиэ сылдьаллар отой аһа атаах үүнэр Эрдэ ыһыахха наада. Даже күһүн да ыһан кэбиһиэххэ эмиэ сөп, эмиэ боруобалыы сылдьыбытым. Эрээри билигин буола. Ол иһин уонна хириҥ наада хаамай тэлгэһэҥ барыта удобно оҥоһуллубут буолуон наада. Эн буола хортуоска буолата хорутуллубутун гэннэ онно олордобун диэн кэтэһэ сатаабаккаҕа моркуобуҥ хүбүөкүлүҥ желательно атын оҕус сирдээҕи ордук. Уонна дьэ били бары эрэйдэнэр эрэйдэниибит тэлгэһэ ото. Дьэ хыыс от. Киирэр дьэ. Кыыс от. Аһаа, дьэ Ону хайдах гынаҕын дьэ? Уһану дьэ мин малинабар эҥиммэр бары оккуобунан кытта диэбит курдук. Ото хоруу эҥин хаһан баран кытыытынан ким хайдах хатыырынан, ким халаппаан дьириҥ оҕустук бу почвата бу хара араҥам һытар дьэ. Онтон аллараа уже кумах дьэ. Ону бу үрдүнээҕи араҥаны хотя бы ааһар гына халаппаан угаҕыаххын сөп, маһынан да гыналлар, сорохтор шифери кытта туһаналлар, типа оннук гыннаххына уже киирбэт, сиэмэтэрэ түстэҕинэн үүнэр. От ити туох диэн боруобалаабытын билэ. Хатыр хатырыгы бил маннык үүнэйин кытытыгар уурабын дьэ чаһыы сот үүммэччи чахчы буолуо ити. Кыт миэнэ малинам ыккардынан сылдьааччым хатыр кутулла сытар үүммэт. Ол эрэн хатырыктан сөбүлээбэтэҕим диэн тымныыны саас ирэн быстыбат диэн мин хайдаҕар сөбүлээбэтим. Мутукчаны уонна ити бэс туоҕун иҥнэтэ буолунай кутулла сытар дии ойуурга бардахха бэстэрин итини эмиэ кутабын. Туох эмиэ хайыыллар туох диэний муох муох эмиэ ынырык кииги тутан бара сытар отой онтукаҥ эмиэ постоянно хабан сытар буоллаххынан хаһа сиирэн быстыбат онтукаҕын ылан баран дьэ били курааннараҕын хостон хабыаххын иһин наада Үлэбит батта. Итибилээтэх кэлэн ылаҕын диэн. Оннук оскуола туһунан саныыр буоллахха то оскуолаҕа ити арассаадаларын үүннэрэн биэрэ сатыыбын желательно үүннүн диэммин. Ону кытта бүлүгэрдээх арассааданы ханна үүннэрэҕин диир буоллахха то дьиэбэр хайдах эрэ батан үүннэрэбин уонна эрдэттэн теплицаҕа таһаарабын дьэ сүрэҕэр дьээбэккэ ол таһаарына буолар төптөрү-таары таһаарабын ону иһиэн иһиэннэрбин дьэ тэллэхтэн тардыһааччым элбэх ол бытыгырааһыйдар тасыһаллар барытын сарсыарда эрдэ таһаарабыт киэһэ барытын төптөрү киллэрэбит үлэттэн таххан Оннегына тыһыынчаттан мин ээ арассаадан үүннэрэбит. Арын туохха эмиэ нэһилиэккэ эмиэ атыылааччыбын. Так, арассаада диэбиккэ дылы Холобур, ити оҕуруотчуттар халандаардара диэн баар дии. Дьэ, баччакый маайтан, дьахантан эрэ олордуохха наада, дьэ, бу табыгастаах, бу табыгаһа суох, ону тутуһаҕын. Дьэ, ити халандаары отой тутуспат киһибин мин ханды үйэбэр арыйан да көрбөппүн. Бэйэм дууһам тугу этэринэн учуман олордуохха баар этэ. Дьиэм курдук хадара бэйэм этитэн оннук үүннэрэбин. Улаата Ханда халандаары бастакы дьэ көрбөппүн. помидор олордооччубут дибэт да Бастаан перец үүннэрэбит. Перец, помидор. Ону ханнык ыйдарга Перец күн буоллаҕына ити үксүн февральтан үүннэрэллэр дии. Онтон кэлин токкуйдаан көрдүм. Барыта хоҕуруу дойду туоҕун үүннэрэллэр эбит. Эмиэ таблицата баар. Үүнээйини бачча күн арассаадалатаҕын дии. Холобура, переһи хиттуон күн диэн була эн хаһан теплицаҕа таһаарыаххыный? Онтуккуттан маны таҥнара ааҕан көрөҕүн. Ээ, баччаҕа олортохпуна сөп эбит диэн. Онно түбэһиннэрин желательно үүннэрэ сатыыр этим. Урут эрдэ үүннэрэр этим, февральга үүннэрэр. Ити ютубу көрдөххө бары февральга үүннэрим. Биһиги бу хойут паай таһаарар. Кинилэр майга уже теплица таһаараллар. Ол иһин биир ыйаҥын, хотя бы ый аҥаара да буолуох хойутаан үүннэриэххин наада эбит дии санаатым. Онтун эрдэ февральга үүннэрдэххинэ Аһар ээс бүтүннүү сибэкки уже ас биэрэн киирэн барар, теплицаҕа таххан онтон туох бөҕөтүн ылар ыарытыйар аһаа ол иһин оннук гына соччото уоҕа эбит дии санаабытым. Оччоҕуна дьылым хайдах кэлэн иһэрин көрүөхпүн наада буолуо да? Суох, ол күнэ, күнэ буоллаҕынан ол таблица күнэ аһара ынырык сөпкө суруйаллар эбит да. Ону ааҕаҥҥын бэйэҥ теплицабар баччаҕа таһаарыахтаахпын, ону баччаҕа үүннэрэр эбиппин диэҥҥин хайыаххын наада. Приблизительно баар. Дьэрэ, хаамай хаппырыыс үүнээйи диэн холобур эйиэхэ туохтааххыный диэри. Хаамай ото дибили постоянно көрөн, харайан, хыыс отун үргэн, кырадай тоҥоруулар гүлүйэн аалбыт индиэн курдук. Хаппырыыс туга эбит үүннэрэр буоллахпына отойдуу хабын уран тураммын эбэһээт үүннэрэбин диэн үүннэрэбин уонна ыртах харайабын онно хаппырыыстаан үүммэтэх үүнээйи диэн оччо өйдөөбөт курдукпун дии. Тэмиэх помидор урдук табыллан үүнэр хайдах да үүннэрбитим иһин ынырыктык үүнэр барыта ону тоҕо минньигэһий диэн ааттыыллар. Ити суордуттан эмиэ тутулуктаах уонна теплицаҕа угар кытарбыт буоллаҕынан помидор отой атын буолар. Онто ити кыра помидордар бааллар диби черри иҥ курдук Черин иҥин боруобалыы сылдьыбытым эрээри чэ салааккын Оччо хайаабаппын. Мин наоборот улахан мясистай сөбүлүүбүн. Биир улахан маннык пиэрэһи киллэрдим даҕаны уже миэхэ семьябар хөп буолар курдук салаатка. Ынырык ииллэр эбит дии халаатынан Что-то ынырыктык иибит. Холобур күһүн помидорум ордон аалла хомуйдум уонна тугу заготовкалын. Помидору заготовкатыгар дьэ борщ ынырык боруһу буолнай оҥоробут түүнэн бааҥканы диэбит курдук уонна үллэстэбит уонна биир иһэ кириэппин эттэххэ дьэ тоҕо эрэ хойутаан оҥоруохпун наада ону кэтэһэммин идэһэ өлөрүн кэтэһэн баран биирдэ оҥоробун ону идэһэ өллөҕүнэн идэһэ бүөр хыата эҥин баар буолар дээ. Ону кырбаан куттахха отой бэйэтэ миин миининэн буолар борщу ынырык үчүгэй мас арыытын куппакка ол сыатыгар оҥоробун. Борщ Чэ, билигин даҕаны борщуҥ оҥоһулла илик. Оҥоһулла илик. Дьонтум хойутаатын Идэһэ хаҥаһа холоннубат. Онон таһынан дьон оҥорорун иҥ араас салааттары оҥортуур этибит. Онтон билигин уже хааһырдыбыт, пенсияҕа бардыбыт, доруобуйаны көрүнүөххэ наада диэбит курдук оттон консервированное желательно иһиэбэппит. Үөс туолааһына иҥин диэн элбэх диэбит. Любовь Яковлевна, дьиэҕэр дьиэ иһигэр Күөчэ киһи буоларын быһыытынан элбэх эмэ үүнээйилэрдээн буолуо дибэт да, кыратык ону кэпсэтиһүү сибэккилэртэн ханнык ордук үүнэрий? Дьиэҕэ дьиэ дьиэ сибэккилэртэн чэ мин үксүн бөх тахсыбат диэн сибэккилэри сөбүлүүр курдукпун. Үксэ мас курдук сибэккилэри табан үүннэрээччибин. Онтуктарым өр баҕайы тураллар, ону түргэн баҕайытык улааппат эҥин диэбит курдук постоянно күп-күөх тураллар. Онтон бу дьэ кэлин арыы ырдыкка талаһан диэххэ дьирэкээн цветной баҕайы өҥнөөх сибэккилэри үүннэрэрбин сөбүлүүр буоллум. Сөбүлээн үүннэрэн эрэбин диэххэ дуу. Ону иһэргэн таһырдьа мин эмиэ үксүн били теплица астаах эрэ үүнээйигэ чэ тардыһан элбэх оҕолоох эҥин буоларым иһиэннээх буоларым быһыытынан эбитэ дуу астаах эрэ үүнээйини үүннэрэр идэлээх этим. Дьэ онтон бу кэлин эмиэ арыый сэргэхсийэн сибэккилэрин олордор буоллум дьиэ таһыгар. Петунияны эҥин наһаа элбэх сибэккилиирин өркөбүлүүбүн. Эмиэ элбэх сибэккилээхтэри ордорон үүннэрэбин. Оны иһэргэ онтон оҕолор көрөллөрүгэр да дьиэҥ таһыгар таҕыстахха даҕаны дьиҥинэн сибэккигэ тэрэн турарын кыраһыабай буо көстөрөн дууһалыын сынньанаҕын диэбит курдук. Тэлгэһэбэр күнү уһуктуда сылдьыахпын сөп, ынырык сөбүлүүбүн, ону кытта оҕолорум тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан, туох арассаада хиэмэ буорга анньыахпыттан хомууругар, тиийэ уу кутааһыныгар барытыгар сылдьыһаллар, ити игирэһиэмнэрбин билэргит буолуо, Данилкалаах Лидушка дьэ барытыгар үөрэнэн, ол курдук өссө дакылааттаах тылар детсадка сылдьан икки төгүл малина, Дьиикэй, садовай малина туох уратылаахтарый да диэн ааҕа сылдьыбыттара уонна үүнээйи бастакы хиэмэ анньыллыаҕыттан хомуллуор дылы эмиэ таҥан туох аахпыттара, дакылаат аахпыттара. Мэлдьи көрө-билэ сылдьар курдук нойосуус сылдьар буоланнар, нойосуус ааҕар курдук буолбатах уже билэллэр, онон бэйэлэр тылларынан кэпсииллэригэр дөбөҥ курдук этэ. Ити курдук. Бэйэлэр исследовательскай үлэ оҥоро сылдьаллар Онон сибэккини да кыралаан сөбүлээн үүннэрэр буолан эрэбин. Олор мин ити дьиэ таһыгар наар петуния үүннэриэхпин баҕарабын дии. Онон сүүрбэ горшокка маннык просто маннык шапка курдук турар буоларчы. Ону хайдах оннук ылабыный ол? Ити Биир устук олордо суордуттан, буолла. ити суордуттан аҕыстаах биэдэрэҕэ, аҕыс киилэлээх биэдэрэҥ иһин улахан, уон да киилэлээх буоллун. Итиннэ биири үүннэрэҕин. Биир устуканы. Биир устуканы, ону эмиэ обрезкалыыгын, сөбүн түбэһиннэрэҥин. Ханан обрезкалыыгын? Оччоҕо тэнийэн, эмиэ оннук элбэх туохтаан үүнэр. Бу хибэккилиэнин быһабын. Бэһис эҥин хэбирдэххэ Ээ, ону өйдөтөн этиэхпин баҕарабын дьэ билиҥҥи үйэҕэ ютуб диэн баар. Ютубка барыта баар. Тугу хаарбаҕалыыр боппуруоскун барытын ыйытыаххын сөп. Эппиэтэ ынырык элбэх. Боруобуна сөп түбэһэр эбит. Отой сөп түбэһэр. Үчүгэй баайты күбэлииллэр ото ютубка. Дьэ мин отой эмиэ арахсыспат доҕорум буолан турар ютуб диэбит курдук. Тэр уонна бүтэһик боппуруоспут, били, эдэр оҕуруотчуттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобур, арассааданы атыыластым дии, ити ордук малинаны иҥин интириэһиргээбит буолуохтарын сөп. Холобур, манна кустаан иҥин атыылыыллар дии. Ону тугун көрөбүн үбү үлүбээйи ылыахпын сөп дуу, туора хилиһин көрөбүн дуу, хилиһи уһун буолуохтаах дуу, манта уһун буолуохтаах дуу, хайдах холобур киһи ылан олордуон сөбүй? Аһаа, дьэ эдэр хаҥа ыал буолбут, хаҥа дьиэ туттан тэлгэһэлэммит ыалларга аан бастаан тэлгэһэлэрин ыт-кус киирбэт гына бүтэйдииллэрэ наада. Хаама иһити биһиги дьиэбитин көҥдөйүн туттаат, ыраазы тэлгэһэбитин бүтэйдээбиппит. Ол иһин ити иҥин араас буолаҕа туох баар оҕурсу, помидору оҕурсуутугар тиийэ барытын буолаҕа үүннэрэр этим дии. Ытар ыт-кус хаһан кээспэт. Онтон хибэкки эргэ дьиэҕэ олорор эрдэхпитэ хибэкки олордон дуоннуугун Кэнникиттэн ыт оҕото кэлэҕин кыһыылаах баайдык хаһан кэбиһэр. Ынырык насмарка барар үлэҥ диэн. Онон эдэр ыаллар бука диэн тэлгэһэлэннигиттэ тэлгэһэҕитин билигин туох матырыйаал хуоҕай бүтэтэ сатаан. Ол бүтэтэн бараҥҥыт дьэ уонна сааһылаан үүннэриэххитин наада эмиэ. Мин эмиэтиннэ элбэхтик эрэйи көрбүтүм. Малинабын ылан баран, оҕуруот кытыытыгар күн тахсар өттүгэр оҕуруот кытыытыгар үүннэрэн кээспитим эмиэ сыыһа этэ. Онтукам буолаана күлүк сарсыардааҥҥы күн уота үүнээйигэ барытыгар ынырык оруолу оонньуур отой. Дьэ тоҕотун эмиэ ютубтан ыйытыахпын баҕара сылдьабын. Бастакы күн уота тыкпыт үүнээйитэ күлүккэ турар үүнээйитээҕэр отой ордук атыннык үүнэр. Эмиэ дьикти. Ол иһин мин туох баар малинам, моонньоҕонум барыта тэлгэһэм оттуга туора үүнэн тураллар. Туох баар үүнээйим барыта теплицам эмиэ оҕуруот кытыытынан туоҕум да оһуох. Тэ икки хаамай сөбүлүүр мастаахпын. Дьиэм иннигэр хатыҥ турар, хаамай сөбүлүүбүн. Ол хатыҥ эмиэ бэйэбин кытта дьиэм кытта тэбистэҥҥэ үүнэн тахсыбыта. Тоҕо диэтэххэ бастаан уһаайбабытын барытын холообуппут. Онно хатыҥ турбутун ону быспыппыт улахан баа дьиэ күөх ууллуох курдук этэ. Ол төрдүттэн дьиэбин кытта тэбистэҥҥэ үүнэн тахсыбыттара. Уонна бэйэм үүннэрбит хараһым баар. Уонна быйылгаттан хаҕалаан ити дьаабылакалары мин үүннэрэн эрэбин. Асыллым да дьаабылака. Уох, быйыл хаҥа үүннэрдим. Кырыл, онтукаҕын чаҕыл тылыл эйиҥкэ тэһэҕин диэтилэр. Оннук онно эдэр арассааданы ыйыттыҥ дии. Арассааданы мин этэмэ көрдөспүт дьоҥҥо биэрэбин, бэйэм арассаадабын уонна отой үүнэр диэбит арассаадабын эрэ биэрэбин. Эрдэ күһүн көһөрөбүн, төрдүттэн хаас маҕаны туруостаттар хабыс-саҥатаххан эрэр уктарын эрэ биэрэн биэрээччибин. Онтон түҥэтэлиэхпин сөп, элбэҕи ылаллар, ынырыктык Хунтаартан иинньэ Дьокуускайга тиийэ хакаастааччылар кытта бааллар, тоҕо эрэ иимэмнэн миэнин суордун да билбэт буолларгын ылаллар диэбит. Оччоҕуна ол маннык хилиһин көрүөхтээхпин Силиһин көрүөхтээхпин. Мин бастаан ылбытым хилиһэ буоллаҕына отой харааччыта. Харааччы барбыт буолла уже һытыйбыт. Туох эрэ һырдык өҥнөөх буолуохтаах. Эбэһээт силиһин һырдык оҕус кугас эҥин диэбит курдук. Малинам ытыйбыт этэ, дьэдьэн ылбытым эмиэ дьэдьэнэ хара буоллар да хилиэ хара уже үүммэт. Ытыйбыт сырдык оҕус кугас эҥин өҥнөөх буолуон наада. Бодрууска иһдьэнэр ыллахха Көрүөххүн наада, көрөн ылыаххын наада. Киринин табан үүннэрин кытаатан үүнээйи көрдөххө туох барыта үүнэр чэ. Үүнүө суоҕа эмиэхэ үүммэт диэмэҥ. Ютубкутун тута сылдьаҥҥыт тугу баҕарар үүннэриэххэ. Главное үрэх наада. Үрэх наада. Хабыахпын наада, хаарынан бүрүйүөхпүн наада. Главное уугут баар хадаҥҥа дьитэһэ баар үүннэриэххитинэ порохирга уута эрэ үүннэрэллэр оннооҕор дьоннор. Любовь Яковлевна бүгүҥҥү биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит доруобай буолуҥ, аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.